ТӀаккха хӀокху урокехь, хӀокху видеоурокехь вай дуьйцур ду яздина йолу текст распечатать муха йо, юкъ-юкъара страницаш хьан муха эца еза, шортта страницаш хилча, оцу юкъаметтера цхьа страница хьан муха эца еза. ТӀаккха страница распечатать я. Шайги хьаоьцур ю шалахь. Быстрый доступ аьлла йолу вай панель тӀехь кнопка тӀетаӀийча, шайги распечатать йийр ю цо. Юкъ-юкъара страницаш езар елахь, печать, кнопка офис юкъахь печать аьлла тӀетаӀийна. ХӀокху юкъахь вай ши тӀетесса принтер хир ю шуна гуш. Сан тӀетесса масийтта принтер елахь, хӀокхахь шайн принтера названеш хир ю шуна дӀахӀиттина. В данный момент хӀокху компьютер тӀетесса принтерш яц, виртуальный принтерш ю уьш. Шайн принтера название выбрать йо аша. ТӀаккха Все аьлла хӀоттийна йолуш, окей тӀетаӀийча, хӀокху документ тӀехь мел йолу страницаш распечатать йийр ю цо. То есть принтер чухула арайовлур ю. Масала, принтерша шийтта-кхоккха экземпляраш езахь, копия шийтта-кхоккха экземпляр езахь, число копий долчохь два или три шайна езачул количество экземпляров, то есть число копий лур ю аша. Два хӀоттийна Ӏадйито вай. Разобрать по копиям аьлла галочкаш Ӏадитахь, хьалха цхьа экземпляр арайоккхур ю цо, цхьа разный, юха распечатать йина аьлча, второй экземпляр йоккхур ю цо. Галочка вай дӀаяккхахь, цхьатера первый шиъ, второй шиъ цхьаьна, третий шиъ цхьаьна, четвёртый шиъ цхьаьна, иштта шийтта цхьатера арадохуш догӀур ду цо аша. ТӀаккха, масала, вайна первый цхьа страница еза вайна. Цу вахт распечатать яла вайна. Вай хӀун до? Эцу страницан тӀехь дӀахӀоттий, щелчок йо вай, эцу страницан тӀехь мигать еш йолу хӀара курсора, именно и вайн распечатать ян езаш йолу страницан тӀехь лаьтташ хилчахьана тоьуш ду иза. Кнопка офис, печать, текущая аьлла вай хӀоттийна. Окей аьлла тӀетаӀийча, именно и курсор тӀехь лаьтташ хила йолу страница распечатать ялур ю вайга. ТӀаккха юкъ-юкъара страницаш вайна езаш хилахь, номера аьллачу хӀоттийна хӀокху чохь. Масала, вайна еза 10-й страница еза вайна, запятой йиллина 15-й страница еза вайна, 20-й еза вайна. ХӀинца именно цу юкъара 15-й ца Ӏалур ю цо, 10-й, 20-й лур ю цо. 20-й тӀера дӀа 30-й тӀе кхаччалц езахь тире йиллина. Иштта вай язъяхь, 20-й, 21-й, 22-й, 23-й, бохуш 30-й тӀе кхаччалц уьш Ӏалур ю цо. Запятой йиллина, 50-й аьлла йиллича, юкъ-юкъара 10-й, 15-й, 20-й цхьацца, с 20-го по 30-й, то есть оцу юкъара диапазон Ӏалур ю цо, тӀаккха 50-й лур ю цо, 30-й тӀера 50-й тӀе кхаччалц езаш лур яц цо хьан. Ша-ша параметраш задать йинчул тӀаьхьа окей аьлчахь шу печать аьлла хила тарло, или окхуьнца санна окей аьлла хила тарло. ТӀетаӀийча девлла шу. Распечатать йийр ю цо иза. ТӀаккха кхин хӀун до? Принтера дӀаяйина хила тарло иза, я чохь кехат доцуш хила тарло иза, вай масийтта иза печать тӀетаӀайо, юха принтер латон дагадогӀу вайна, дӀаяйина хилар дага а догӀий, дӀалатайо вай иза, я кехат ца хилар дагадогӀий, чу кехат дилла вай. И цуьнан вай тӀетеӀийна, и цо задать йина йолу, на печать хьажийна йолу цуьнан уьш, цуьнан памятехь лаьтташ хуьлу уьш, вай принтера кехат чу диллахь, я хьалатехь, вай эшахь ца эшахь, вай масийтта иза цхьа бӀаьвза тӀетаӀийнехь, цо и кехаташ аракхуьйсур ду. То есть эрна кехат дойур ду цо. Вай хӀун дан деза тӀаккха? И кехат чу диллале, я принтер дӀайиъна хиллехь, хьалатийча уже кехат цо чу такхо долийнехьа, цо хьаозийна чу такхо долийна долу кехат Ӏадда а дитина, лоток чуьра важа кехаташ хьаоьцур ду вай. Цо хьаэцна чу озо долийнарг аша хьедахь, замятие бумаги олу хуьлу цунна, кехат чохь тасалур ду цунна, тӀаккха юха картриджо хьа а яьккхина, хьадаккха дезар ду шу иза. И ца хилийта, хӀун дан деза вай? И задание отменить ян еза вай. Муха ян еза? Пуск, устройства и принтеры аьлла, кху чохь шу дӀахӀиттина принтерш хир ю. Шайн принтерийн модель выбрать до, тӀехь ши щелчок яй. Кху чохь документ аьлла бухахь аша тӀетеӀийна йолу документ названеш хир ю кху дӀахӀиттина, то есть напечатать хьажийна йолу. Иша принтер аьлла тӀе а таӀийна, очистить очередь печати тӀе таӀийна, да таӀо вай. Цо и очередь печати очистить йира цо, тӀаьхьа цхьа файл, цхьа документ дуьтур ду цо, состояние удалён аьлла хӀоттийна хир ду цуьнан бухахь. То есть напечатать хьатоуьйтур дац цо иза, распечатать йийр яц цо. И дӀа а тӀанйина, тӀаккха вай кехат чу а диллина, юханехь заново вай текст распечатать йича хьан довла вай. ТӀаккха масала, дукхахьолехь ток дӀаяьлча, цо кехат чу озийна долу кехата ах чу а такхдой, ах дисина хила тарло. И случай нисъелча, болу тӀехь хийла нисделла иза, еана принтерш кехат чу хьарчадой, чохь дуьсий. ХӀун дан деза иштта кехат ах чу даьхча, цхьаволчо и кехат маьӀиг лоций хьаозаде, хьадаккха а гӀорта, кехат ах чохь дисина, тӀаккха картридж юкъадевлла хуьлу цуьнан принтер чохь, кусокаш чохь йисина, я до принтер юкъа хьаьвзинчохь дисина. Кехата ах чу такхийначул тӀаьхьа юха чуьра цо хьаоьцуш, картридж чуьра хьаэцначул тӀаьхьа, мелла а алссам кехат дуй, цхьа йистера маьӀиг ца лоьцуш, мелла а алссам кехат хьа а лаьцна, аккуратно меллаша чуьра хьаозо деза цунна иза. ХӀунда аьлча иза цхьацца роликаш юкъахь, цхьацца хьовсуш йолу барабанаш юкъахь хуьлу кехат. Аша сиха хьаозийча, и барабанаш хьовза, оцу юкъера кехат хьадала а ца кхиъ, датӀа а деде, кехат юкъахь дуьсу. ТӀаккха цо юха проблема ю. Меллаша кехат чуьра аккуратно ша хьаозийчахьана, барабанаш юкъара ша хьадала а кхиъ долуьйтуш, ша хьаозийчахьана, тӀаккха цхьа а проблема хир яц шуна цу тӀехь. Юханехь шен картридж чу а йиллина, кехат шаьш чуьра хьадаьккхина долу кехатниг санна датӀехь, полный целый кусокаш, цхьацца фрагменташ хӀумаш целый хьажа, цхьа кехат маьӀиг чохь йисина, ца йисина хаийтархьама. Картридж чу а йиллина, юха запустить йичахьана, ваха бу беза цо. Иштта яра вай хӀокху видео тӀехь урок. ТӀаккха ца кхетта хӀума далахь, хаттар ло, вай жоп лур ду. ТӀаккха лайк таӀе. Ца динчо подписаться де. ТӀаккха вай канала видеоканалаш, компьютер Ӏамо лууш волчунна рассылка е. Шу Дала аьтто бойла.